20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасынан түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеше. Хәзер болашақ темалар хақында қысқаша. Ишмакерлікке кертелер юк. Бірінші тапқырдағы тауарларны Қытайға жібереміз. Татарлар нешік иқтисади мүнәсәбәтләрне жайлы. Алабуғадан Бұқақта Нияз Рахман. Уақытлы шәшке ярақсыз бұлын расылаушы яуған документ сатып алушылар саны артқан. Бүгінгі 21 больничный рейс біз таптық поделін тұрып. Яуған документлар білен іші түшілерге не яны. Туларап Дина Хисамдинова материалында. Әгіржілілер бассейнны болды. Все отлично. Отлично. Нам нравится. Спорт сәлемәтләндерү сарайын ашу тантанасында республика президенті Рустам Миниханов үзі қатнашты. Толырақ Нәзир Нығманов репортажында. Шыханалар чемпионатының түбәк этабы артта. Нәтижелер ясалды, жеңушілер ашықланды. Бүтінісі де бик күшілі, жеңем деп ойламадым да. Жеңушілер білән Ләйсән Сабирова танышты. Татарларның дуслығы бір-бірісі үшін ұтышлы болырға тиеш. Тіліні соқлауда да, өзара қызметтәшілік етуде де. Мұны есе бары тек бірге жиылып қана хәл етіп бола. Бүгін Татарстанның ішілікті қызметтәшілер форумы ашылды. Онда қатнашырға деп Россияның 37 түбегінен 10-ден артық елден 200 татар ішмекәрі жиылды. Олар бүгін Алабуға мақсус иқтисади зонасына барды. Шунда ук Татарстан президенті білән зор ұшырашу да ауызды. Тәқдимлеріне есе Нияз Рахман тыңлады. Олар уже бұл натуральный. Өзі ішмәкер, өзі биология фәннәрі доктор Рәзиф Рапиев Уфада яшы. Ғараба янтар бөлмә ойлап тауып, шыны ясап, кішілеріне дауалый. Бүгін күргәзмеге қызметтәшілер ізләп келе. Мұнды бөлмелерді башқа шәкірлерді де болдырмақшы. Біз өзі бізнің мұна кішкіне күргәзме ойыштырдық. Әгер де қардашларыбыз бізні іштіп, көріп, біліп, бұл фикірге келселер, біз аларға ярдам етелеміз. Продукция жетіштіресіз. Татар шмакерләре тәкъдим иткән товарлар белән Рустам Миниханов та таныша. Монда ни генә юк: татар суы, кырым җәүһәрләре, Бордовиядә үскән кунбагышлар. Без бик яхшылыклы аңлыйбыз, инвесторларның бизнес өчен уңайлы шартлар булдырылган түгел. Түгәрәк өстәл артында киңәшмә татар телендә генә барды. Кунакларга Алабуга махсус икътисади зонасы мөмкинлекләрен дә туган телдә тәкъдим иттеләр. Булган тәкъдимнәрне карап, үзебезнең арасында яки безнең компаниялар арасында монда инвесторлар да алабыз. Әхмәт Җангалиев Кытайда 51 айлык кына ачылган татарлар сәүдә йорты белән таныштыра. Аны Рустам Миниханов күреп кайткан иде инде. Хәзер башка татарларга да белергә вакыт, ди Әхмәт Җан әфәнде. Элек Кытайдан контейнерлар Россиягә юл тотса, хәзер киресенчә итәргә кирәк, ди эшмәкәр. Татар йорты павильонында 10 завод ширкәт дип әйтик уңышлыгына катнаша. Аның 6-сы Татарстаннан, 4-сі Россияның башка төбәкләреннән. Шарада катнашучылар кайдан гына килмәгән, Кытайдан алып Эстониягә кадәр кем нәрсә белән генә шөгыльләнмәсен, һәр кайсында ике арадагы сәүдә әйләнеше кызыксындыра. Үз ара инде шундый связь эшлибез, һәм ул безгә киләчәккә бик инде булыша алабыз. Без эшли алабыз, бер-беребезне беләбез, кем кая эшли, кем нәрсә эшли. Килгән максатым Италия белән Татарстан арасында элемтәләрне киңәйтү. Татарстанның сәүдә майданнары һәрвакыт ачык. Рустам Миниханов алгарак карарга киңәш итә. Электронный договор бар. Безгә ул яңа юнәлешләрне ярдәмгә. Ничек итеп шушы электронный договор белән безгә киңәйтергә? Моннан тыш бүгінгі форум барышында Рустам Миниханов милләттәшләренә татар телендә сөйләшергә уялмаска чакырды. Ул мәсьәләне милләтне, динне саклыйбыз дигәнсә, улай бер юл үтәшәк. Нигә Кытайда бу җирлек үз телен саклады, ә без үзебез монда Татарстанда үзебезнең телебезне саклыйбыз. Киләчәктә нинди тәкъдимнәр? Әкренне сукаларны ялгышмыны? Әлеге форумның Алабуға мақсус иқтисад зонасында өтуі бір да ширақлы түгел, чөнки бүгін бұл Татарстан иқтисадының барлық мүмкіндіктерін көрсетіп тұрушы бір майданда. Бірде делегаттарға мақсус экскурсиялар өткерілді. Мұнан тыш олар өзара қызметтәшік мүнәсәбәтләрін дә болдырды. Алабуғадан Нияз Рахман, Марат Сәйдгараев, Яңа ғасыр каналы.
Әбейләрі шпагатқа отыра бабайлары туп қуа. Бүгін әгіржіде ешлерінігіне түгіл, үлкіннеріні де спорт залына кетіре тұрған яңа комплекс ашылды. Олимп өзегінде баскетбол, волейбол, тренажер заллары екі басайында бар. Ол республика программасы негізінде түзілі, хәм бюджетқа 240 миллион сум түші. Ошарға президент Рустам Миниханов өзі келді, су құйынушы балалар оны не деп шоқ қаттырды, хәм тупқа президент нинди сөздер язды. Толырақ әгіржіден біздің материалымызда. Бесте айлар күткенлер, ел ярамда түзіп қойғанлар. Олимп қазір әгіржінің жүзі қашы. Мында бек зор үліш күртті біздің нефшілеріміз, Татнефт. Республикадан көп мәтір үлішін күрттік 246 миллионлық объект бұл. Хәм игілігін көріген асып болсан, мында балыларына төл ұллар да ерігәт еш. Халықны ең қуандырғаны бассейнлар. Юзу білен профессионал шығыләнінші Элина Дәулетшіне білен Энгел Потаповқа қазір тренировкаларға ижауға еліға кереқмей. Все отлично. Отлично, нам нравится. Бассейнлар балалар хам ұлылар үшін ойран. 360 малай хам қыз языларға да үлірген енді. Бірге үрешекпіз, семья білен, ир білен, балалар білен. Мен үзімді медсестра болмышайым, шоңа көре балалар үшінде, зұрлар үшінде, ұлылар үшінде, бұл бек. Соның сифатын күніне 4 тапқыр текшеріп тұрашақлар. Мұңаршы әгіржі спортшылары қол күреші білен көбірек танылса. Яңа комплекс ашылғаннан соң башқа түрлерде де алға кетіш болыр. Спорт майданшықлары жетмеу проблемасы кескен тұрған. Қандай проблема бар еді? Қазір менімше бұл спорт комплекс түзі кештен, бұл проблема біздің шешілі. Қазір біз ұлы спорт залын көреміз. Мұнда волейбол, баскетбол, мини-футбол, бадминтон ойнарға бола. Егітлер үр яңа тренажерларыны сыны. Үлкендер де алардан қалышмай. Надо всю жизнь заниматься спортом. Хайырлы күн сізге. Мына қыздар көріп кетті. 18 мыңлық халқы болған әгірже үшін шондай спорт сарайы болу өзі бір қазаныш. Республикада тағын 9 бассейн түзілі. Келесі елға да планлар зұрдан. Халқының тұрмыш сифатын яқшыртуға үйнәтілген программалар дәуам етешек де президент. Әгірже районынан Нәзір Нұрманов, Фәнзіл Әзиядинова, Яңа ғасыр каналы. Шестайда тұрақ юрттар саны тағын бірге артты. Яңа үйіні Әңгел сұрамында түзігенлері 104 фатирлы юртқа социал ипотека программасында қатнашушылар, авария халіндегі тұрақта ешевшілер, грант алушы табиблар, ауыл қожалығы тармағында ешевшілер күшіне. Шылай оқ, еш хәм көп балалық ойлелер де үйтуіларын өткерешек, олар үшін мұнда бүтін оңайлықтарда қоралған, енешедегіне балалар бақшасы, мәктеп хәм спорт құрылмалары да бар. Татарстан халқы ауруға сабышып, ел ола башлаған вақытлышы ішке ярақсыз бұлына рослаушы, елған документ сатып алушылар саны бір мәмір ортқан екен сатушылар да елдан ел ішайы. Хәтті жинеет ішілері ашуға қадар барып жеткен. Тек бұл қәл ұзаққа бармай ешақ дей білгішілер, Россия социал иминетләштіру фонды тиішті шараларына енді көреді башлаған. Здравствуйте, я по объявлению, а можно у вас больничный приобрести? Здравствуйте. Так, нужно отправить самосообщение с вашими данными. Мені шулай жайлы ғына өзің тілеген уақытта елға кете аласың. Уақытлы шашқа ирақсыз бұлын расылаушы документ сатушы ұйышмалар адым сайын, бәйелері ауырға сабышып ятқан күн санынан. Мін ярымнан алып 4000-ге қадар езілеген кіші шулай ете. Тек хықу қармағына сиреклер ілеге. Бұйыл елған документ сатуның 21 ұшырағы тіркелген. Шуларының 5-ші бойынша жинаят іші қозғатылған. Шушы бірәріне кеметі үшін. Нашуша электронный больничный скрипт, без габитата Бушатич, Шенки Мандаинду, без Китябис, Шуша твердый копитен, без Нугула Манда, Шуша цифровая информация, она Биг Кейнвуллер, Трига пойдет, Трига. Хер электрон документ ко ойрам номер бирле, ауру код сугылган кагазны журнал тригатиш. Флюра Мортазина шулайт кенде, икенче тапкыр интернет ашала. Тегенде мында жересе жоқ, лучер татарасы жоқ. Печет көйдірасы, қол көйдірасы, күшін сәйбе бәнешінің. Ләкен Флюра ханым көбіклер әлі көп түгіл Татарстанда не бары 300-ге яқын электрон документ берілген. Күші қағаз вариантқа еленген бітәлі. Кімдір мина түлемәсілер деп құрқа. Біз енді хар кім білен сілешірге барысында оңлатырға тұршабыз. Әліге социалі мен әштіру фонды уақытлы шашқа ирақсыз бұлыны расылаушы документларына электрон вариантын беру мүмкінлігін 3000 ярым ұйышма білен қалеткен. Шет елдегі көбік бізді де келешекте қағаз документлар юққа шығашақ. Демек, оның білен сәуде етушілерді кемеешек. Динек Самдинова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы.
Дмитрий Медведев келесі елда ұзашақ президент сайлауларында өзен кандидат етіп көрмейі. Бүгін бұқ ақта өзі қабар етті. Премьер Мәскеуде 5 федерал телеканал журналистлары білен оралашты. Әгер де Владимир Путин сайлауға шыға қолса, Дмитрий Медведев өзінің де Бірдем Россия партиясының де оның кандидатурасын йоқлай шығын білдірді. Шылай оқ, премьер келесі елға хүкіметнің пенсияны инфляция дәрежесінен артығырақ етіп есеплене ішегінде айтты. Инфляция 3% тересі болыр деп көтілі, әміне пенсияны 7% етіп олашақлар. В этом году у нас будет зафиксирована рекордно низкая инфляция. Быйыл біздің инфляция рекордлы түбен дәрежеде болашақ. Мағайын ұл 3%-тан да азырақ болыр деп күтілем. Бұл совет жыры тамамланғаннан берлі ерішілген ең яқшы көрсеткіш. Россия яңа тарихында мұндай түбен процент болғаны юқ еделі. Ғадыл сайлаулар үшін март айында өтешек Россия президенті сайлауларына Қазанда 3000-нен артық күзетушіні ұқташақлары ашыл мақсаттан башқалада бейсіз күзетушілер әзірлеу штабы ашылы. Бұл қақта бүгін журналистарға ғадыл сайлаушылар үшін корпусының түбек бөлігі вәкілілері жеткірді. Есіңізге шыребіз, ол 2012-ші елда Россия юристлары бірлігі тәқдимі білен ұйыштырылған еді. Шул уақыт торалығында онда 100000 кіші оқыған. Келесі сайлауларда корпус республикадағы барлық участокларында күзетушілер білен тәминтерге жина. Сіз Татарстан хабарлары программасын көресіз. Алдағы минутларда. Шәхси ярдәмші хужалықларының келешегі нендей? Бүгінгісі күнде икмек білен, үлен, салам білен проблемалар жоқ. Кәтіштен Руслан Сүлгенов. Рәсім білен ол 25 жылдан артық шұғылләне, аның язған картиналары енді 100-ден артық кеткен. Россияда теңдері болмаған рәссам янында Илшат Әйіпов болып қайтты. Күне Корея компаниясы Татарстанда нет химиясы сәнәғаты үшін арматура жетіштіруге жина. Бұл хоқтағы меморандумны бүгін хөкімет йортында Татнефтехимнинвест холдинг білен Аполло фирмасы имзалады. Алдағы 5 жылда компания бизнесін жайылдыру үшін соллы инвестициялар кіртірге де планлаштыра. Продукциясын республикадан шетке де шығарашақ. Рустам Миннаханов проектіні ұзақ уақытқа есепленген деп отады. Бүгін хөкімет йортында Татнефть жәмғиетінің директорлар советі отырышында өткерділер. Компания бұл 21,4 миллион тонна нефть шығарған. Бұл ұзған елінің шушы шыры білен шағыштырғанда 2,6%-қа көбірек. 644 яңа бұраулау скважинасы да ішілі башлай. Татарстанның қойбір районлары ауыл жерінде ешәуші қолықны ішілі түнің өз шараларын көре башлаған Айруша, Тілеші, Кукмара, Балық бестесі бек актив. Қойсыдыр район жетекшілігі сыйыр сау аппараты білен болуша, екіншісі техника алғанда ердам еті. Қолық табит, жауапсыз қалмай. Сыйыр башы сонан арттыралары бүгін крестьян фермер шәхси хужалық мәселелерін тәтіште озған кеңешмеде ортаға салып сөйлештілер. Проблемаларда жетерлік, шуларының ең мүхімлерін ісе Руслан Хұснутдинов ішітіп қойтты. Геннадий Константинов өзіне мен шундай мотоцикл ясаған аның ердемінде ол сиыр күтуіне тілесенде хава тұрышында барып жете ала. Ала бір дауында яшаушы Фирдус Жәләлиевнің яңа техника ойлап шығарға уақыты жоқ. Ол 140 баш ат өршіті литовский тұқымлысына үстінлік бере. Бүгінгісі күнде икмек білен, үлен, салам білен проблемалар жоқ. Сол конюшняға келу жылдары болса яқшы болыр енді. Дестеден артық түрдегі балық нысландыру үші міне бұл завод, ертегі өзінің 5 еллық юбилейін белгілі бұза бүгін зұр көргізмә білен Татарстан Дәулет Советі рейсі Фәрит Мұхаммед үшінде танышты. Газовка стандартно не уродилась, или такая на стандартно? Чуть покрупнее, наверное, должна быть. Сонырақ семинар мәдәниет үртінде дәуам ете береге республиканың 8 районынан ауыл құжалығы өлкесінде күш қойышы 220 кіші келген тәтіш көрші районар арасында шәхси ярдәмші құжалықларының көп болуы білен айырылып тұра береді 5500 шондай хужалық бар ірі мүгізді тірлік доңғыз сары ғасырылар. Шулық уақытына біздің енді міне фермерларымыздың да шында ішлеушілердің сату бейелерін білен де келішмейлер. Чүнкі өстірген икмәкке тиішлі бейе болмауын да белгілі бұзалар. Тірлік санын арттырға тілеушілер үшін түрлі конкурслар ұйыштырыла, жеңушілер гранттар ала. Тек миллион сом ақша алып та аны мақсатшан тұтмаушылар тиішлі тірлік асырау объектін түзімеуші кішілер бар. Опас қам тәтіште шында екі әкамы тамағы білен ешіл үзенде бір ұшырақ тіркелі. Андай қыңғыр елға басушыларға ақшаны кері қайтарыға тұры келген тек мұндай алдау ұшырақлары көп төгіл. Ғымын мигратлар сұмасында зор төгіл, бек кішкене. Біз 670 грант берген біз екен, анда 4 грант. Өзінің нәтижесіне ерішілмеген. Оның да себебі бардыр әлмәрі. Біз аннан трагедия сармейбіз, әмі ләкен өзара келеші шулай екен, аның өтелішін тәмін етебіз біз. Бұл шырашыларда, мені
Аларга яңа методиклар да беребез, онатмалар да әзерләп беребез. Нинди программалар кала киләсе елга, нинди программалар яңа кире, ничек халыкка тагын мөрәҗәгать итәргә аңлатып, ул программаларга кирип булган финанс якларын карарга дип. Бүген семинар барышында Татарстанда үткән референдумга да нәтиҗәләр ясадылар. 14 авылда ул бөтенләй узмаган, ә 2 авылда акча җыюга бөтенләй каршы чыгалар. Бүген авыл хуҗалыгы тармагында аеруча тырышып эшләүчеләргә бүләкләр дә тапшырдылар. Алар арасында терлекчеләр, сыер савучылар, шәхси хуҗалык сөтен тапшыручылар да бар. Тәтештән Руслан Сунджинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Ауыл халкының активлыгын ничек арттырырга, Олабуга районының Танайка авылы эшмәкәрләре киләчәкне ничек күз аллый, болар хакында иртәгә 1 декабрьдә безнең каналда кичке сәгать 6-да туган җир тапшыруында карагыз. Беренче декабрьдән инвалидлар декадасы башлана. Татарстанда 287 меңнән артык физик мөмкинлеге шикле кеше яши. Шуларның 15 меңгә якыны балалар. 10 көнлек вакытында алар өчен төрле күңел ачу чаралары, форумнар оештырыла. Шулай ук чештораш, ательелар да бушлай хезмәт күрсәтәчәк. Махсус медицина бригадалары өйләргә килеп, инвалидларның сәламәтлеге хакында белешәчәк. Эш белән тәэмин итү ярминкәләре уздыруда планлаштырылган. Татарстанда эшкә яраклы 80 меңнән артык физик мөмкинлеге шикле кеше яши. 24 меңнең эш урыннарда бар. Обучаем людей с ограниченными возможностями. Без хәзерге вакытта хезмәт базарындагы вакансияләрне барладык. Мөмкинлекләре шикле кешеләрне шул һөнәргә укыту, өйрәтү мөмкинлекләре тудырабыз. Моның өчен акча бюджеттан бүленәчәк. Ә менә аның тырышлыгыннан сау сәламәт кеше дә көнләшерлек. Тумыштан куллары хәрәкәтләнми торган Ренат Мусин рәсемнәр ясый. Ул аларны пумаланы авызына кабып иҗат итә. Рәсемнәре дөнья күләм күргәзмәләрдә дә бәйләнгән. Ренатның максаты исә хыяллары да бар. Россиядәге бердән бер үзенчәлекле рәссам белән хәбәрчебез Илшат Аюпов күрешеп кайтты. Әйтик, я сәдәм нашны писабрин. Тишләр дә бит инде. Мабаны кизәбез. Нашлы. Ренат рәсемнәрне 10 яшендә ясый башлый. Тумыштан ике кулы да хәрәкәтләнми, шуңа пумаланы авыз белән тотарга туры килә. Соңрак әтисе әлеге җыйланманы ясаган, эшне кәгазьгә гади сызыклар сызудан башлаган Ренат хәзер менә шундый картиналар иҗат итә. Аларны профессиональ рәссамнарныкыннан аерып булмый. Һәрберсендә ниндидер җылылык, яктылык бар. Үзе Шишкин, Айвазовский эшләрен аеруча ярата. Кемнән дә булса карап ясыйсың бит, әйме? Әйе. Картиналары илебез күргәзмәләреннән тыш Бельгия, Болгария, Голландиядә күрсәтелгән. Ренат дөнья күләм филантроп премиясе лауреаты. Ренат Мусинның 25 ел дәверендә язылган картиналары 100-дән артып китә. Ә менә монсы туган як киңлекләр дип атала торганы аның өчен аеруча кадерле. Ул аны үз-үзен җиңүе дип атый. Әлеге картина башкаларыннан ике тапкыр зуррак. Аны ясау өчен бик күп көч түгәргә туры килгән. Әлеге эшкә ул Ника Вуйчич белән Казанда очрашканнан соң илһамлана. Шөгыльләре арта, үзе кырына башлый. Әлеге компьютерны 2005 елда Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев бүләк иткән. Ренат социаль челтәрләрдә үзе аралаша, дуслары бик күп. Шигырьләр яза, шашка белән мауга. Ярышларда катнашып, призлы урыннар алганы бар. Егетгел нинди дә булса хыял белән яши. Аның диңгез күрәсе килгән, ул тормышка аша. Узган җәйдә гаиләләре белән Кара диңгез буенда ял итеп кайтканнар. Хәзер үзенә яңа максат куйган. Быел тагын бер хыял бар, машина алырга инде. Шул рәсемнәр сатып, и шул машина рәсемнәр сатып, әтисенә булышырга. Ренат Лада Ларгус турында хыяллана. Аның артына 4 коляска сыяды. Үзе кебек дусларын шунда утыртып, табигатькә чыгып йөрү аның теләге. Хыялның да күктән төшүен көтеп утырмый. Максатына бары тик үзе ясаган картиналарны сатып ирешмәкче. Ә хыял шыңга ашачак. Ренат Мусин кебек тормышны яратканда башкача була алмый. Шаллыдан Илшат Аюпов, Альберт Шафигуллин, Яңа Гасыр каналы. Волскилс ише хөнәрләр чемпионаты мәктәбен узган яшьләрне ике куллап Татарстан сырхауханәләре завод оешмаларында көтәләр. Мондый кадрлар алтын бөртегенә тиң. Шуңа да эш бирүчеләр ярышларга теләктәшлек күрсәтеп, җиһазлар белән дә тәэмин итә. Татарстанда ише хөнәрләр чемпионатының төбәк өлеше төгәлләнде. Ике елдан Казанда узачак ярышлар алдыннан катнашучыларга нинди таләпләр куела? Эшкә кулың ятмаган мизгелләрдә елап җибәрмәс өчен егет-кызлар нинди күнекмә ала соң? Тулырак Ләйсән Сабирова. Друзья, громче, громче аплодисменты. Бу бүләкләр өчен алар 3 көн ярыштан башта республиканың төрле шәһәрләрендәге 35 мәйданда, соңыннан төп көрәш Казанда очраштырды. Купмара аграр клеяты студенты Дилюс Гарифуллин узган елны җибәргән хаталарын төзәтеп, полимеханикада беренче булды. Андый наставник белән мин бит не бер җиңел бирле. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә.
Ибрагимов Дилюс Обыга. Россияда тибек дәрәҗәсендә компетенциялар саны буенча иң зур чемпионат Казанныкы, ул 91 юнәлеш буенча бара. Беренче тапкыр 14-16 яшьлек укучылар үзара ярыша. Надеемся, что из них олардан чын усталар үсеп җитәр дип өметләнәбез. Теоретик яктан алар 2019 елда узачак дөнья чемпионатында катнашучылар. Моңа кадәр булган ярышларга быел видео җыю, матбугатта басма технологияләр кебек сынаулар үстәлде. Басма матбугатның киләчәге юк дип кабатлаучыларга җавап бу. Сложно было то, что появлялись авырлыклар бар. Әйтик, ниндидер каршылыкка очрыйсың икән, үзеңдәге куркуны җиңә белергә кирәк. Мин моның өстендә көн-төн эшләдем, нәтиҗәсе булды. Чемпионатны уздыруда зур предприятие оешмалар, министрлыклар теләктәшлек күрсәтә, җайланмалар белән тәэмин итәләр. Алар мондагы кадрларга өмет итә. Югары медицина технологиялар, яңа специальностьлар чыгарачак. Шуңа күрә һәрбер направлениедә, генетикадамы, диагностикадамы, урта медицина белгечләре бик кирәкле. Направлениялар. Республика регионал чемпионат имаклар буенча детальны анализ ясаячакбыз. Һәм шуның нәтиҗәсендә үзебезнең юл картабызга, чөнки безнең инде юл картабыз узган ел эшләнгән иде. Дөнья чемпионатында катнашыр өчен күпмедер корректировкалар кертәчәкбез. Иң яхшылар Татарстан җыелма командасына керәчәк. Алар августта Көньяк Сахалинга юл тота. Анда Россия чемпионаты узачак. Ләйсән Сабирова, Александр Лобанов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Оларға енді 80 яш дүнияның ниндегені пішмақларында болмадылар. Олар қоқында Татарстанның визит карточкасы дейлер, киген костюм, шитіклері көз яуын олырлық. Бұл республиканың дәулет жер хайын бейу коллективы қоқында. Олар 80 еллық юбилейін бейрем етерге әзірлене, нинди программы тәғдім етесілері әліге сір. Шолай да бүгін журналистарға репетиция барышын қорарға да рұқсат еттілер. Коллективтағы егіт қызларының кәйфе нешігірек, соны тамашашына нилер білен сүйіндіруге жиналар бұл қоқта тұлырақ. Шолпан Қасымова. Дәүләт һәм җыр бию ансамбленең генераль репетициясе бара. Көнгә 12 сәгать аяк астында булуга карамастан, артистларның кәйфе яхшы. Быелгы концерт аеруча җаваплы. Республиканың исе кашы булган Дәүләт һәм җыр бию ансамбле юшуга 80 ел. Аллага шөкер, 80 еллыкка җыр һәм бию ансамбле тарихшан, тарих җырларын 37 елдан бирле менә сакланып килгән үзебезнең гадел гырфларыбызны һәм инде композиторлар язган һәм менә күп кенә еллар сандыкта безнең җыр комбинациябыз сандыгында яткан җырларыбызны һәм инде кәгилькиләребезне без яңадан торгыздык дөньяга. Айрат Хәмитов үзе дә ансамбльнең йөзек кашы. Сәнгатькә гашыклыгының иҗат юлы биредә 15 яшеннән башлана. Биюшеләр лаеклы ялга иртә китә. Айрат Хәмитовка коллективны зур ышаныч белән тапшыралар. Ул биюшеләр һәм җырчыларны бердән бер гаилә итеп туплап тота. 80 ел буе саклап килүче традицияләрне яшьләргә тапшыра. Инде үз балалары да шушы ансамбльнең биюшеләре. Җырхан бию ансамбле и бит ул үзебезнең иебез. Шуңа күрә монда Кребетеминанны килүе бик авыр, китүе тагын да авырак. 80 ел эчендә беренчә буын алмашына хәзер биредә 200-гә якын кеше эшли. Ансамбльнең балетмейстеры Раиля Гарипова әйтүенчә, бирегә килергә теләүчеләр беренчә кат иләктән иләнә. 40 ел эшләү дәверендә аңа буыннар алмашуының, гаиләләр туының шаһиты да булырга туры килә. Ансамбльнең юбилеен ул зур дулкынлануы белән көтә. Тарихны күрсәтәбез беренче бүлектә, ничек башланган шунда ук. Минем дә беренче биюләрем шуңа ансамбльгә куелган. Әлбәттә, Кайтагировның, Гаскаровның, Ахмет Кәлимуллинның икенче бүлектәрендә безнең бүгенге көндә репертуарыбыздан биюләр, җырлар барысы да була программада. Влад Уткин иң яш биюшеләрнең берсе, әле 3 ел гына эшли. Аны бирегә хатыны белән бергә Айрат Хәмитов чакыра. Биюше ул барыбер халыктан чыгып, бәләкәйдән бие үсергә тиеш. Диләрә Палатова өчен бу инде 14-нче сезон. Ул хор ансамблендә әйдәп баручы солист. Бик яратам, ансамбльдә мин бик каты үстем, тавыш буенча да Аллага шөкер, миңа ансамбль бик күп бирде. Юбилей концерты 12 һәм 13 декабрьдә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында үтәчәк. Шулпан Касымова, Әмир Залюшев, Яңа ғасыр каналы. Қозанда исә Добрая волна фестивале башланды. Бүген башкала ратушасында шәһәр мэры Илсур Мершин һәм фестивальнең генераль директоры, продюсеры, Россиянең халык артисты Игорь Крутой конкурсның нигезләмәсен имзалый. Шул рәвешле балалар иҗатына багышланган хәйрия хәрәкәтенә старт бирелде дигән сүз 2018 елда бөтен ил буенча тематик һәм хәйрия акцияләре узачак. Максат иҗатның киң мөмкинлекләр бирүен, дуслыкның мәгънәсен күрсәтү. Урамнан 10 егет кенә бу проектка килсә дә, димәк без юкка эшләмәгән булып саналачакбыз, ди Игорь Крутой. Фестивальда 9-дан алып 16 яшкә кадәр балалар катнаша ала. Алар җырда, биюдә һәм актерлык осталыгында да сыналачак. Яңа ел каникулларында исә фестивальне НТВ каналыннан күрсәтергә тиешләр.
Әлігі салат кәмірі ашылары де оңышлар сізге, әм ең мүхімі сәлемет болығыз. Ерек қойнарлығы, қыслар тошқыны, әм солқын оқал, олдыңнан елдіз қойыла. Татарстанның отқызынған артисті Филюс Қахиров үрема концерт программасы білән Мәскеуде. Яңа формат, яңа жырлар. 3 декабр Мюзик Холл концерт залында. 1-ші, 2-ші, 3-ші декабр. Күптен күтілген музыкал уақиға. Муса Жәлел есіміндегі опера һәм балет театры. Яраткан жыршыларығыз. Еш башқарушылар. Уникаль музыкаль проект «Узгәрі жиле». Татар жырлары яңа яңғырашта. Халықара Татар жыры эстрада фестивалі. 18-ші тапқыр. Зур тантана. 16-ші декабр. Пирамида. Татар жыры. Барысы да яңадан башлана. 5-196-196. Генераль партнер Татнефть компаниясы. Кімлерден башландысын бұқай? Кімнен бұлсын игер? Бәләскер Камал театрында премьера. 1-ші, 2-ші, 3-ші, һәм 27-ші декабрда Аяз Ғиләж ғасары бойынша әттәш мінген читәнгә спектакле. Режиссеры Фәрит Бекшентаев. Ильвина тәқдим итә. Яшик дөньяны яратып. Сегізінші декабр, 19 сағатта, пирамида. Белка қышқы сезон ноша. Бары тек 3 күн акция. Шашқы тұн 40 мін сумнан, мутон тұн 9 мін сумнан башлап. Сізнің тұныңыз болашақ. Белка, Татарстан жиде. В магазинах низких цен «Победа» Республики Татарстан. Тушка цыпленка охлажденная. 87 рублей за килограмм. Майонез «Провансаль» «Риаба» 65 рублей. С 30 ноября по 6 декабря. В магазинах низких цен «Победа». Башкортстан аттазанган артисты Әнуәр Нурғалиевтан 2-ші, 14-ші декабрда үстеме концертлар. Казан «Уникс». На Казанской ярмарке с 30 ноября по 1 декабря выставка и конгресс «Чистая вода». Перспективные технологии производства воды, очистки стоков, экологическая безопасность, охрана водных ресурсов. Кеш хөрмәтле тамашачылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Киләсе тәүлектә республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә. Кайбер районнарда көн кояшлы булачак. Толырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганешесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Тиз арада Орзанда яга төрле корпуслы җиһаз сезнең үлчәмнәр буенча. ДМИ бел паролен әйтсәгез, ош бүлмәсенә 25% ташлама. Данил Мастер, Казан шәһәре, Востани урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча иртәгә көньяк көншығышта алмашынучан болытлы һава, кайбер районнарда кар явачак. Республикабызда атмосфера басымы күтәрелә, ә һаваның дымлылыгы төшә. Яуын-төшемнәрдә кими, төньяк көншығышта да яуын-төшем ихтималы аз. Татарстанның төньягы әгерҗе Минзәлә Менделеевскийда әлегә һава шартлары әле ни үзгәрми, температура гына бераз төшә. Әлегә салкын булса да, ял көннәрендә температура күтәрелә башлый, яуын-төшемнәрдә арта. Иртәгә төньяк көнбатыш, арча, күкмара, балтачта болытлы һава саклана. Төнлә -8, көндез 4 градус салкын. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә төнлә 6 градуска кадәр суык, көндез -3 градус, көньяктан уртача тизлектә җил. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда аязучан болытлы һава көтелә, урыны белән кар явачак. Суық дейбіз пішірақ, қоранғы дейбіз шылай дәбет. Хауа тұрышы күнді түгіл күші күнін өзі матурлый. Хар күні біз матур ертелер білен башлансын. Шылай ұқсызның ұқтибарығызға тоғын бір файдалы мәғлемет. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі ошық акционерлық жамғаяты Марбия Фарм. Грип хам солқын тию, кейфігізді чүрмәсін. Грип пафулу ярдам етер. Грип пафулу.
При насморке, лихорадке, ознобе. Гриппофлю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Гриппофлю. Умеренная цена. Келесі тәулікті баш қалабыз Қозанда қор яваша. Түнлі 5-7 градусқа қадар салқын, күндіз минус 5 градус, күн яккін шавыштан талған жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 770 мм тәшкелейді. Хауаның шауыштырма шадымлылығы 87%. Күндізгі сағатларда магнит дауылы күтілі, сәлеметтігізіні сақлағыз. Бүгінге хауа тұрашы турында мінәшілер, сіздің мен Лейсан Шарифуллин едім. Есенімен болығыз.